Recitation Lap gan Dr Elin Jones, Cangen Cwm Rhymni. Byddai mam gi yn gwneud teisen lap ragorol, ond nid oedd am rannu ei recite. Felly, rwy wedi troi at y llyfr oedd gan mam. Dwi ddim yn cofio ei gweld yn ei ddefnyddio erioed. Fel y gwelwch chi, mae ôl defnydd ar y llyfr serch hynny. Cafodd ei gyhoeddi ym 1957 gan y bwrdd nwy, ac rwy'n amau I mam ei gael gyda'r stof newydd y flwyddyn honno. Mae 3 recite gwahanol yn y llyfr, ac rwy'n dewis fersiwn 3, gan ddefnyddio margarin yn hytrach na menyn, a blawd hunan godi wrth gwrs. Mae'r llyfr yn ein cyfeirio at bobi'r deisen mewn ffwrndyn, Dutch oven, ond ni welais neb erioed yn gwneud hynny. Mae hefyd yn argymell defnyddio tin hirsgwar, a dyna'r hyn y byddai mam gi yn ei ddefnyddio. Ond dwi ddim wedi cael lot o lwyddiant gyda hwnnw, ac felly rwy'n dilyn arfer teulu'n had a defnyddio plat enamel. Ni welais ei fam e'n gwneud teisen erioed serch hynny. Mae'n bwysig iro'r plat yn dda. Does dim lot o fraster yn y deisen, ac mae tuedd ynddi I lynu at y plat. Felly, os ydych am fwrw ati I wneud teisen lap yn ôl y recite hwn gan ddefnyddio'r un mesurau, dyma beth sydd ei angen. 1 pwys o flawd hunan godi, ychydig o nutmeg, 4 owns margarin meddal, 4 owns o siwgr, 4 owns o ffrwythau sych, 3 wy, a hanner peint o laeth, llais sur oedd y gorau meddai mam gi. Twymwch y ffwrn wedyn I nwy 5 neu trydan 190 gradd Celsius, ac wrth iddo gyrraedd y gwres iawn, pwyswch y blawd ac ychwanegwch y margarin iddo. Torrwch y margarin I mewn i'r blawd gyda chyllell, cyn ei rwbio I mewn gyda blaenau'r bysedd. Ni fydd y gymysgedd yn edrych yn debyg I un crwstyn oherwydd bod cynlleied o fraster wedi ei ddefnyddio, ond peidiwch â becso. Yna, ychwanegwch y siwgr, y nutmeg a digon ohono a'r ffrwythau sychion a chymysgwch y cyfan yn dda. Curwch yr wy wedyn a'i hychwanegu at y cynnyrch sych. Nawr, mae'r amser yn dod I chi ychwanegu'r llaeth, ac yr ydych ar eich pen eich hun. Dim ond amser a phrofiad a mam yn sefyll wrth eich ochr yn eich cyfarwyddo sy'n eich dysgu faint o laeth sydd ei angen. Hanner peint, medde llyfr bach, ond yn fy mhrofiad I, awgrym yn unig yw hynny. Mae'n dibynnu cymaint ar ansawdd y blawd ac ati. Beth bynnag am y mesuriadau, dyma'r hyn rydych eisiau ei weld yn y diwedd, cymysgedd eitha gwlyb, sy'n cwympo'n hawdd oddi ar y llwy, ond nid yn allwys oddi arni. Yn ôl geiriadur Prifysgol Cymru, ystyr llap yn y wenwyseg yw meddal a gwlyb, ac mae'n rhoi enghraifft bwrpasol I ni hefyd o'r dafodiaeth honno, sef cyfarwyddyd ar gyfer cymysgedd teisen lap. Gnaidd i'n llap nawr, ond paid o'n nithir, i'n rhy llap chwaith. Felly dyna ni, i'r dim. Y cam nesaf yw rhannu'r gymysgedd rhwng y platiau, yn barod i'w rhoi yn y ffwrn. Ond cyn gwneud hynny, rwy'n hoffi teinu siwgr dros wyneb y ddwy deisen. Awgrym yn had, na wnaeth deisen lap erioed, ond roedd yn ei hoffi'n fawr. Dylai'r teisenod fynd I ganol y ffwrn am ryw hanner awr I 20 munud. Eto,
Mae'n dibynnu ar wres eich ffwrn, ond bydd angen cadw golwg arnyn nhw. Mae'r ffwrn yn siarp ac mae'n hawdd gorddigoni'r deisen hon. Unwaith bod y deisen yn barod, tynnwch chi allan o'r ffwrn a'i gadael i oeri ychydig cyn defnyddio cyllell i'w rhyddhau o'r plat, a'i rhoi i oeri nes ei bod yn barod i'w thorri. Ond mae'n flasus iawn pan yn dwym, cofiwch. A dyma hi yn barod i'w bwyta. Dim ond disgled bach o de sydd ei hangen nawr. Ac rydych chi'n heiddi hoi fach nawr cyn dechrau ar yr holl lestri fydd rhaid ei golchi. Darllenwyd yr erthygl gan Hazel Thomas, Cangen Llanybyddyr, Rhanbarth Ceredigion.